Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak kongsi cara pantas untuk keluarkan benang daripada mesin, seperti yang kita tahu sebaiknya setiap kali selepas balik dari laut, benang kena dikeluarkan daripada mesin sebab kita tahu benang ni akan menyimpan garam, dan garam itu boleh jadi kristal. Satu boleh merosakkan benang tu sendiri, yang kedua. boleh menyebabkan spool bahagian dalam spool ni berkarat jadi sebelum ini saya sudah tunjuk bagaimana nyah garam keluarkan garam dari mesin uh, tapi setelah dua atau tiga kali atau empat kali biasanya saya akan keluarkan benang dan pindahkan ke spool oleh kerana setiap mesin ni saya ada dia punya spare contoh uh, ini ini Daiwa 800 MC 800 c benang yang ada di dalam ini benang samurai warna merah Daiwa samurai jadi uh, selepas tiga atau empat kali ke laut saya akan keluarkan dan masukkan benang yang ini yang asal masa beli mesin ini dan ini bagusnya dia 500 meter yang ini 390 meter ada dua sambungan. Ini bulzan, bulzan ni antara benang yang saya suka. Halus, kuat, tak lama hal sangat. Predator warna dark green ini. Nah ini pun saya mau keluarkan benang, lama sudah duduk di dalam ni. Jadi hari ini saya mau keluarkan benang untuk 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dua mesin ini mau dihantar servis, sebab tak pernah diservis sejak 2015. Jadi saya kena keluarkan benang dahulu. Cara biasa ialah kita gulung ke spool, tapi ialah kalau 300 meter, 500 meter, bayangkan kalau ada 6 mesin dekat 3 km. Saya tidak tahu berapa jam baru selesai. Jadi saya ada cara pantas ialah kita guna kita guna drill tapi kita kena buat yang punya alat lah. Oke okay, ini flywheel saya buat papan ni. Oke okay, flywheel ni paku. Saya drill dulu, letak paku. And then potonglah di bagi bagian tajam. Ini saya akan lekatkan di sini. Bagi dia rata. Oke setelah rata, nah kita masukkan drill dan pusing macam biasa. Oke, jadi sebelum buat tuh boleh ambil papan dan lukis baru potonglah. Kalau ada mesin pelarik lagi cantik, lagi rata, jadi ya. kalau enam benang, 6 eh, mesin tak ada hal. Kalau pakai drill nanti saya demo lah. Oke, okay. lepas tu boleh cabut biasa. Oke, okay, inilah dia punya setting. Jadi kita pas itu kita kepitlah pakai kertas kah apakah supaya kita boleh susun benang tuh supaya bisa susun benang cantik Oke, okay. okay, begitulah gambaran dia cara ini pantas, biar 10 mesin biar 10 km satu hari tak ada hal, kalau pakai manual saya tidak tahu berapa jam baru selesai kalau 6 mesin selesai sudah 6 gulung menang, lebih kurang 2 menit saja setiap satu gulung ini, dengan jumlah hampir 3 km, kalau kita gulung manual, saya tidak tahu lah, berapa jam baru selesai oke, okay, dan seperti yang saya kata dahulu ini mesin tidak silap saya 2013 dibeli ini jadi kalau tengok ada sudah kesekesan karat di spool ya oke okay. Yalah kadang-kadang kita ini cuai juga lama disimpan benang tuh walaupun kita nyah garam macam biasa aja ajar hari tapi kalau berdisiplin tiga kali ke laut atau dua kali keluarkan benang lah nah ini yang teruk nih saya ini paling lama saya biar benangnya sebab mesin ini lama tak dipakai boleh nampak karat pada spool tu jadi kena dikikir, dikikir. nah ini gara-gara garam lah ni dinyah garam juga tapi iyalah sampai satu pusingan mungkin tiga kali turun laut kita kena keluarkan dia kalau biar memang dia akan berkarat dan kalau dia sudah berkarat begini dia cepat berkarat walaupun tidak ada garam kena air pun berkarat Jadi biasa selepas kita keluarkan benang kita rendamlah biasanya saya rendam dalam dua hari dua malam 48 jam lepas tu jemur pun begitu tak payah direct ke matahari pun yang penting kawasan itu panas kering tapi biarlah situ dua hari dua malam ke tiga hari ke pastikan ya betul-betul kering